السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ ان شاء الله لا فيديو ديال اليوم تلقاكم بخير وعلى خير. اليوم البنات غادي نحضروا واحد الخبز بروفونسال، واحد الخبز اللي كيجي اكثر من رائع، يعني يمكن لكم تقدموه مع المشاوي مع اي حاجه تبغيو. Donc bonjour les filles, aujourd'hui on va faire un pain provençal. Donc la pâte on aura besoin de 250 g de farine, 50 g de beurre, un œuf, de la levure. Donc la levure reste en fonction du temps. Donc s'il fait froid, mettez une grande cuillère. S'il fait froid, mettez une grande cuillère. Le sel selon le goût. Donc ne mettez pas beaucoup parce qu'on va mettre de la tapenade d'olive et du fromage roquefort. Donc là j'ai du romarin, à peu près une grande cuillère de romarin. Donc là j'ai 135 ml de lait tiède. Donc هنا البنات بالنسبه للعجينه غنحتاجو 250 غرام ديال الفورص فرينه، عندي 50 غرام ديال الزبده، عندي بيضه، معلقه كبيره ديال الخميره، عندي هنايا ملحه دونك على حساب الذوق، ما كتروش لان عندنا الطابونه ديال الزيتون مالحه، وعندي الازير، معلقه كبيره ديال الازير. دونك ça c'est pour la pâte. Pour la farce, j'ai de la tapenade d'olive noire et du roquefort. فوالا هنايا بالنسبه باش غنعمروها، عندي هنايا العجين ديال الزيتون الاسود لا طابوناد، وعندي هنايا الفرomage الروكفور دونك لو بلو. نبداو بسم الله. Dans un saladier, je vais mettre la farine et le beurre. هنايا غندير فرينه مع الزبده وغادا نرملهم مزيان. دونك لا جو في بيان faire rentrer le beurre dans la farine، نرملهم مزيان، عاد نزيد عليهم البيض والحليب. Voilà, une fois رملناها مزيان. Donc une fois qu'on a bien fait travailler le beurre avec la farine, je rajoute la levure, le sel et le romarin. Je mélange, نحركهم مزيان. غنزيد البيضه، donc je rajoute l'œuf et le lait. Je vais travailler avec le lait. بسم الله. نبداو نخدموها بالحليب، نزيدو الحليب غير بشويه بشويه. صافي هنا كما شفتوا انا ما هزتش ليا الحليب كامل، بقى عندي شويه ديال الحليب، عندي هنا شويه ديال الحليب. داكشي قلت لكم زيدوا الحليب غير بشويه بشويه، يعني كتبقى على حساب الفرينه. Voilà, pour ma part, elle m'a pas pris tout le lait, donc il en reste un petit peu. C'est pourquoi je vous ai dit de rajouter le lait petit à petit, parce que ça dépend de la farine. Donc voilà, il faut obtenir une pâte assez souple et assez élastique. Donc là, je vais la couvrir et je vais la laisser gonfler, donc doubler de volume, et on se retrouve après. غنخليها دابا حتى تخمر مزيان، تطلع مزيان ونعاودو نتلاقاو. البنات بعد ما خمرت هي العجينه كما كتشوفوا، donc une fois que ça a gonflé, donc on va l'étaler. دونك غادا ندلكها على شكل مستطيل. دونك on fait un rectangle. On va la décoller un petit peu. دونك غنقلعوها من هنايا، يعني نهزوها شويه، نخدموها بحال هكا بيدينا باش ملي نبغيو نلويوها تجينا ساهله، ما نلقاوهاش لاصقه. دونك pour pas qu'elle se colle après quand on veut la tourner. Voilà. Donc là جيت لا طابوناده، دونك غندهنها بالزيتون الكحل. هذا الزيتون الكحل البنات اللي ما عندهمش، هذا غير الزيتون الكحل تيكون مطحون بزيت العود، وكيكون زايدين فيه الاعشاب منسمه او الزعتر. فوالا بعد ما دهنتها مزيان غندير فيها الفرomage هذا روكفور. دونك une fois que j'ai bien étalé, je mets des morceaux de roquefort. Donc là le roquefort il est doux, hein, c'est pas le roquefort qui est fort. C'est pas le roquefort qui est fort, c'est le roquefort qui est doux. On le trouve à Lidl, c'est écrit dessus Dolce. Enroulée sur elle-même, on va بحال هكا.
Donc là je l'ai coupé au milieu, je l'ai tourné, donc je laisse à peu près 1 cm et là je vais faire une tresse comme ça et je l'enroule. Là je l'ai mis dans un plat qui va au four, je vais la laisser gonfler pendant 30 minutes puis je l'enfourne dans un four préchauffé à 220. فوالا دونك غنخليها تخمر واحد نص ساعه ونديرها في الفران اللي غنكونوا مسخنينو على 220. فوالا دونك جو لاس اون سو ريتروف تو سويت. البنات كيف ما كتشوفوا خرجتها من الفران، عطيتها حقها في الطياب، طيبتها دابور من التحت حتى طابت، عاد شعلت عليها الفران من الفوق. كتجي يا البنات شحال لذيذه، دهنتها بلا كونفيتور ديال المشماش كيف ما كتشوفوا. غيجيكم غريب هذا الميلونج ديال هاد الاذواق، ولكن راه كتجي خطيره في المذاق. Donc voilà les filles, donc je l'ai sorti du four, je l'ai allumé au four. Je l'ai allumé d'abord par en bas, elle a cuit par en bas, puis j'ai allumé pour en haut pour qu'elle prenne une couleur dorée. Donc là je l'ai jaunné avec la confiture d'abricot. Donc ce mélange vous allez le trouver bizarre, mais c'est succulent. Franchement c'est hyper bon. Ça se présente comme ça. كما كتشوفوا البنات كتجي بحال هكا، ولكن راه واحد المذاق فيها رائع بزاف بزاف. تمشى مع المشاوي، تمشى مع اي حاجه درتوها معها كتجي لذيذه بزاف بزاف. دونك بوفي لاكومباني افيك دي غرياد افيك تو سكو فو سويتي. دونك فوالا كنتمنى البنات لا فيديو ديال اليوم تكون عجباتكم. تنقول لكم الى فيديو قادم ان شاء الله. خليت لكم الراحه، سلامه.